Alah, ko sia nan lah lalok wah. Ko Mak Ipin tadi lo tu mah. Jaleh. Alah, alah, jaleh ko kandang si pirang. Iyo, pirang. Ah, tu manga Mak Ipin lalok di kandang pirang? Ah, cari lo lah kandang lain di Mak Ipin. Dak namuah takantuak-kantuak baitu doh, Dum. Waktu jaya dulu, bah. Ah, kini kalua lah Mak Ipin lah. Cari kandang lain di Mak Ipin. Dak ka den tolong-tolong doh. Rasai bana lah. Manga katiko mudo dunia dikacak. Lah tuo dah marasai dah. Ah, ka manakek, ka manggaek nah. Ka baliak kandang. Dak bisa doh. Ha, kini baliak singkok pintu tu. Dak bisa doh, buka pintu, baliak tu jalan kalua. Cari, silakan cari je kandang yang baru. Lai nampak tangan Mak Ipin sabalah mano. Alah, lamah baitu. Oh, baitu. Ha, jadi baitu. Sabana pirang ko dak kasa tu. Kok masalah pulang kandang ko. Nan sabana, eh. Pirang kan pulang kandang lo mah. Ha, dulu pirang daripado Mak Ipin pulang kandang. Ah, mangko iko kandang si pirang. Ah, jadi Mak Ipin cari lo kandang baru. Lah. Ah, jan lah bagalong-bagalong jo di kandang si pirang lai. Beko, beko pirang lai lah. Ah, tu. Ah, tu, bah. Ka babimbiang kaduo ko ka kalua sorang atau ka batungokan? Iyo, bah, lah caro laki. Si bebek dah. Ah, itu lah bebek yo baru deh. Lupo si bebek tu kecek pirang. Ah, bebek yo nan sabuik batambah sakik si pirang ni mah. Di Mak Ipin mah kok takeko mah. Alah, alah, tu bah ka manompang ko Mak Ipin sabadan ko. Iyo, badan. Ha? Sakik. Sakik badan lah, tahu je sakik kini. Ah, lah tahu sakik kini, iyolah. Makan dari tadi dak ado. Ah, makan si angin lai. Lah patang dak jo ado. Baru sontak ko makan. Makan ado. Baru. Oh, makan ati. Iyo. Oh, pati lah.